Hello, hello, nan dam hna maw? March ni 19 zanlei thawngchimnak kan ton ṭhan hna. Tuzang le kan ruah ding pawl cu Min Aung Hlaing le ZRA pehtlaihnak an ngei lo timi bia a chuakmi le ZRA nih Min Aung Hlaing he kan ṭangṭi lo timi bia le cun CB hruaitu hna nih ZRA le Min Aung Hlaing pehtlai lo. Tutan kahdohnak zongah CC le ZRA kahdohnak zongah CC le an palh. ZRA Min Aung Hlaing pehtlaih timi evidence pakhat hmanh um lo timi an thanmi pawl kha ka rak fianter lai. Tuzaan le ca a rel bang ka rel lai caah khan rak ka theihthiam, sau nawn ca ka va la cun ka theihthiam lai kan nawl hna. Mah lawng si loin tuzing ka ka chim cangmi Hmar Chin Mizo Zomi ZRA Paite nih an tha timi kong pehtlai tuzing ah keimah le kan verification ṭha tein ka tuah kho lo, confirmation mipi sinah kan pe kho hna lo. Mah kong he pehtlai atu ṭha tein thong tu chun ah thong ka hlat i mah Mizo pasal ṭha Hmar tlangval nizaan ah ZRA nih an ka tha ka timi kha a dikmi si timi kha ṭha tein confirmation ṭha tein ka tuah cang tu chun ah mah ka tu cang la fianternak ka van tuah lai. Cun Min Aung Hlaing nih tlangcung tlangcung hriamtlai pawl kahdohnak ngol dingin biachahnak a tuah hna i cathanh a chuah, statement a chuah timi kha ka van fianter chih lai. Zei bantuk statement dah a si timi kha ka fianter lai. Cun Kalaymyo Lapan chung te pawl ah sac ralhrang nih zei bantuk hriamnam dah a hman cang i zei bantuk kahdohnak dah kalpi cang timi kha mipi sinah fianternak ka van tuah lai. Okay, a si ahcun Min Aung Hlaing le ZRA karlak ah kahdohnak ummi he pehtlai in, sorry, ZRA le CC le ZRA karlak kahdohnak um. Mah kong he pehtlai in Salai Peter Thang siseh CB hruaitu hna nih ZRA le CC Min Aung Hlaing karlak pehtlaihnak a um kan thei lo. An i pehtlaih lo timi an ra chim. Cu lawng si loin ZRA an sualnak kan hmu lo, CC an pal timi kam hnih karlak kahdohnak kong pehtlai in an ra chimmi kong pehtlai fianternak ka tuah lai i ZRA hi Min Aung Hlaing he an i pehtlaih in pehtlaih lo timi kha chim ka van chim lai. A rel in ka van rel dih lai caah khan a sau deuh lai i nang ka theihthiam lai kan nawl hna. A hmasa bik ah ZRA pawl i ZRA pawl he a pehtlaimi Min Aung Hlaing ralkap pawl an umnak hi Kale Lansung vanlawng karawng pawng ah an um. Mah Kale Lansung vanlawng karawng pawng hi sac ralhrang le ZRA pehtlaimi hna phu an umnak hmunpi a si. ZRA mah hmunpi hin zeidah a si ti ahcun Dakasa Dakasa si. Dakasa hi atu sac ralhrangpi an umnak hmunpi sakhanpi khi a si. An umnak pi an umnak hmunpi khi a si i Mah a ummi ka zawn ah a ummi rian ngeitu pakhat le Tidim Tidim minung ZRA lei pakhat le Tidim a ummi ZRA lei pakhat chawnhbiaruahnak an ngei. Mah chawnhbiaruahnak an ngeimi cu a rian ka van rel ko lai mu. Dakasa cu a phan cang ko nain vanlawng vanlawng lo cun a phur ngam lo. Cuka a phur ngam lo timi ah kha first a van um. Cun Kapkhup ti si Kapkhup timi pa hi atu Kale Kale i sac ralhrang sakhan ah ummi Tidim pa a si. Kapkhup na dam maw? Aw ka dam ko hong hong dah na si tiin biahalnak a van tuah. Polung ka si ee ti. Polung timi pa hi Tidim district ah ummi sac ralhrang he a um ṭimi Tidim district ah ummi pa a si. Zei zeidah na chawn tiah cu hriamnam kong si. Atu online sualar ngaimi Pu Puite ti pawl nih an chimmi sac ralhrang nih hriamnam a pek hna timi kha biatak sin si lo timi kha tu ah tak a lang cang. Polong timi pa le Kakhup timi pa kha chawnhbiaruahnak an ngei. Atu hriamnam zeitidah kan phur lai timi kong he okay kan van pe lai. Polong ka si ee tuhin Tidim ah maw na um aw Tidim ah ka um tiah Polong nih Kakhup amah Tidim sac ralhrang lei a ummi pa kha bia lehnak a tuah. Ca cu a rak thil cu a ra phan rih lo, ca cu a ra phan rih lo ti. Ca an ra phan rih lo timi cu sac ralhrang nih vanlawng in thil va chia cang timi ca kha ra phan rih lo tinak a si. Cun vanlawng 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 zong kha a ra phan lo. Vanlawng a ra phan lo i Kawl cu a ra phan cang ko nain thil pawl cu a ra phan cang ko nain aw Dakasa cu a phan a phan Dakasa sakhan ah cu a ra phan cang ko na ko cang nain vanlawng cu a phan kho van vanlawng lo cu phur an an ngam lo ti si. Tanglei in Tidim district ah Tidim peng ah Tidim ah sac ralhrang sakhan. Pi ah atu ZRA pawl thilri rachia ding kha vanlawng lo cu a ngah lo. 26 26 269 269 pi hin Tidim khua chung i sac ralhrang pi sakhan si. E atu ma theory kha a hnu ah Kawsalep Kawzalep pa timi pa cu rian a ngeitu pa sinah a phan cang tinak si ko. Cu mah vanlawng cu zeitin he a phan khawh lonak si hnga tiin biahalnak a tuah ṭhan i lutlai pawl zong tuni ah a kasa phone Dakasa phone ka chawn hna i an tlai lo ei ti. Tu sakhan lei ah theory pawl tuanvo a ngeitu hna ka chawn hna i theory ca phan cang ko na vanlawng pa phan rih lo timi kha ka chawn hna e timi kha a chim duhmi a si. E ka chim duhmi cu ZRA le sac ralhrang kal a tawinak ka van chim karlak ah hin pehtlaihnak ṭha tein an ngei ko timi kha ka fianter duhmi a si. Theory Kalaymyo vanlawng vanlawng kawrong pawng i sac ralhrang pawl sakhan in Tidim ah ZRA report umnak hmunhma theory van chia dingmi kha a si. Cheukhat nih pehtlaihnak an ngei lo timi an langhtermi kha pehtlaihnak an ngei timi cu atu ah hin tete a fiang. Kakhup le Pauling, Paulung timi pa karlak chawnbiaruahnak an ngeimi kong he pehtlai in cucaah fake a si lo i lih a si lo i ZRA le Min Aung Hlaing hi pehtlaihnak an ngei i rian an ṭuanṭi. Min Aung Hlaing nih hriamnam a pek hna timi hi a fiang ngai timi kha tuzang le ah mipi sinah fianter kan duhmi a si. ZRA le Min Aung Hlaing pehtlai kong he cheukhat in CB hruaitu hna zong pehtlaihnak an ngei lo i bai ngei ngai ti pawl kha online chungah khan a leng ngai. E kan thei lo mah pawl he CC lei an pa kahdohnak kam hnik lo mi zat he le Min Aung Hlaing pehtlaihnak zong um lo timi an chimmi kha thawngpang dik lo a si i tette cu atu taktak ah a van lang cang timi kha mipi sinah chim ka van duh. ZRA pahnih Min Aung Hlaing sinah a ummi le Tidim ah ummi Min Aung Hlaing sinah ummi pakhat le Kale ummi ZRA pa na chawnnak kha tuzang lei ah ṭha tein video ka lak cang i mipi sinah ka langhter cang. The Chinland Information page ah ka langhter cang. I mah thawngpang kha lih a si lo, biadik a si timi kha ZRA le Min Aung Hlaing nih pehtlai timi kong he pehtlai mipi sinah ka fianter kho mi siseh law. Asiahcun tuzan The Chinland Information page tu ah fiang deuh le sau deuh chim kho ka van zuam te lai. A dang ka lut lai. Nizan tini hrawng ah thawngpang a linsa ngaimi atu tiang linsa atu tiang thawngpang dai lo. ZRA le Zomi Paite nih Hmar pasalṭha Mizo Chin pa an tha timi kawn pehtlai in ZRA lei nih cu kanmah thami si lo Assam Rifle lei nih ka thami si tiin mipi sinah thawng an thanh. Lih a si ka kha. Ṭha tein keimah nih communication ṭha tein ka tuah hna tuchun ah keimah nih ka chawn hna pehtlaihnak Kuki lei ka tuah hna. Ṭha tein ka chim. Amah nih ZRA Zomi lei nih Paite nan thami si tiah a thattu pa a methel ah hmanthlak zong ṭha tein ka kuat. ZRA lei nih thami si ko nizan Chin Hmar pasal ṭha kha tiah mipi sinah tuzang le fianter ka van duhmi a si. Online chuak ZRA thami si lo ti comment le bai ngan chim kha li lung te a si timi kha van chim ka duh. Okay, a pathumnak ah Min Aung Hlaing nih cathanh statement a chuah i biachimnak a ngei. Zei bantuk dah ngei tiah cu tlangcung hriamtlai pawl kahdohnak hi ngol cang u, kahdohnak ser ti hlah u tiah Min Aung Hlaing nih sawmnak a tuah i order a pek. Zeiruang ah dah pek tiah cun tukum thimnak kan ngei dingmi ah hin rak ka ṭanpi u, rak ka dirpi u tiah Min Aung Hlaing nih tlangcung hriamtlai phu sinah sawmnak tuah ṭhan timi kha thawngpang kan theih. Cu lawng si lo Min Aung Hlaing nih zeitindah chim rih? Nanmah nih kahdohnak nan siam ruangah ei le lo a rawk i mipi an thi, Kawlram a buai dih tiin media sinah a chim. Min Aung Hlaing nih lilung te a phuan ṭhan. Tlangcung hriamtlai pawl nih inn le lo an hrawk ti Min Aung Hlaing nih media sinah thawng a zam i li thawng a chim ṭhan timi kha tuzaan mipi sinah chim ka van duh i atutan Min Aung Hlaing nih 2025 kum dong lei siseh or 2026 kum chungah thimnak ka tuah lai timi kong pehtlai in Min Aung Hlaing nih tlangcung hriamtlai nih kan dirkam lo i kan support lo i Thazaang kan pek lo cun Min Aung Hlaing kha thimnak kalpi kho la lo. A ruang cu Min Aung Hlaing le a ṭangmi mipi hi an tlawm cang. A rak kap dah ti lo cun. Cucaah Min Aung Hlaing nih sung a phang tuk i thimnak kha tlamtling lo sula ti a phang tuk caah online chung in siseh, media in siseh, lilong te a chim i a phuan timi kha tuzang lai mipi sinah than ka van duh i tlangcung mipi tlangcung hriamtlai pawl a muachiatnak i li a pu hna i ramdang lei nih thei hna seh tiin li a pu hna timi kha tuzang lai mipi sinah than chih ka van duh. Okay, cun a donghnak bik ah Lapanchong, Lapanchong Kalaymyo Lapanchong hrawng ah tu MI 35 Myo Hlan hman cang. MI 35 cu nan thei bantuk a ṭhawng, a cak. E civil minung, civil leng kan ti ko la cu, civil leng ah tu hriam a tlai lomi mipi hramhram i bom a thlak hna i a ṭhuat hna. Atu chun zongah phawm ṭhan a ṭhuat hna caah thawngpang mipi lei harnak an tong ngaingai inn le lo a rawkmi zong tam ngai um timi kha thawngpang ka thei. Mah kong pehtlai in keimah nih ka duh cu mah lio si video siseh hmanthlak te pawl ka page The Chinland Information page ah post kho tu ka van zuam te lai. I Myeong nih lapa chung siseh Kalaymyo chung hmundang ka dong ah MI 35 ve a ka cang hna i Wave 12 lawng si loin Jet fighter lawng si loin hriampi dangdang zong hman chih drone zong hman chih timi zong kha tuzan mipi sin than chih ka van duh. Zei si poah tuzan kan ruah khom cuma vek siseh law tuzan The Chin Information page cu ah thong fiang deuh le tlamtling deuh than kho ka van zuam te lai. Kan YouTube channel subscribe nan tuah subscribe tuah ding kan sawm hna. God bless you all up here.